Eish, ne-date ke namhlanje. I-date aniboni nekhalenda nje apho uba ne-date njalo ngekho calendar. Akho nekhalenda apha endlini kodwa wena ukhala nge-date. I-date oyibona apha uthetha ngayo akho calendar kodwa une-date. I-date enjani ngekho calendar? Ukhuluma ngomuntu engithandana naye engizohlangana naye namhlanje. Oh. Mama ngidine into eyi-1 hlala ethi kuma-period, ama-period akhona kade aphela. Ngumntana esikolo kanti lo. Khona into enjalo wena uyidika kanjani xa umntana eku-period? Kaloku abantwana bayafuna mhlawumbe uku-period ye-English okanye ye-maths okanye ye-LO. Xa ku-period umntana abantu ku-period. Okanye mhlawumbe ngamanye ixesha ku-period ye-life science. Ngowena loo nto idika njani? Ngubani othe wena uthanda nomntana esikolo? Ogqiba loo nto ikudike xa umntana ekwi-period. Ikudika njani? Ubufuna ntoni nemntaneni esikolo? Umntana abantu funeka efundile kaloku. Ukwametsha nje since aba-1. Umatch mna ndiyametsha nangoDisemba ngo-25 ngoba ndandinxibile ndandimetshisile ndandithwele ikyepsi yamakama fresh ndabe ndifake iskipa samakama fresh ndafaka nebhlukhu yamakama fresh umetshisa ndiyakwazi mna ngoDisemba ngo-25 Christmas ndandimetshisile ndiyakwazi umetshisa mna awunondixela loo nto ucala. Hayi